so tas ib sim neej cov phooj ywg. Nyob hauv hav ntoo tsaus nti xwb. Kawg qaib xam maj txog siav npaum no lawm qaib na. Nej saib saib txog siav tiag. Kuv cov lau qaib uas kaw rau hauv tsev haj yam txog siav tshaj cov no. Cov no mas nyob nraum no tseem nyuag tau cua me me aiv. Cov nyob hauv tsev es qheb ob sab phab ntsa tib si tiam sis mas yeej haj yam sab tshaj. Txog siav tag tag. Kuv nim no muaj muaj Raycon los tos kuv cov qaib na. Ces kuv cov qaib no mas xyoo no kuv tu kuv cov qaib no tsis tuag kiag li os. Tsis tuag kiag li, tuag tus pov thiab hais txog qhov mob tuag. Tiam sis mas nyob nyob es kom nws cia li tuag nws tsis tuag kiag na, vim rau qhov tias kuv paub tias qhov ua rau cov qaib tuag tuag yog cov mob xwb na. Ces kuv tu kuv cov qaib zoo zoo thaum lawv daug na, tsis pub mob nce lawv ces kuv cov qaib tsis tuag kiag na. Tab sis mas Raycon los muab lawv tos ib kuag tag nrho na. Tab sis cov pob tawb no yog cov uas kuv ua cov los cuab Raycon xwb. Cuab lub pob tawb no mag Raycon ob lwm tab sis mas Raycon dim lawm. Vim hais tias lub pob tawb no yog pob tawb kaw aub xwb na, ces kuv muab coj los design ua cuab ces ib zaug ces kuv tsis thaiv hauv qab hauv no. Kuv xav tias tsis yog Raycon no na, ces tsis thaiv hauv qab hauv no ces nws khawb qhov sab nrad ces nws dim lawm. Kuv cov pob tawb no kuv cuab nej saib saib nqaij nyob hauv no. Nqaij xam maj lwj hauv no yog ib tug me nyuam qaib tso hauv no, lwj tag Raycon tsis los nkag li. Cov nws ntse npaum li cas hnub twg kuv cuab mas nws tsis los li. Hnub twg koj tsis cuab no ces nws los hnub ntawd no na. Kuv lub tsev los kuv muab xov ntos ntos thiab, kuv muab xov ntos ntos thiab nws kuj nkag tsis tshua tau pes tsawg. Hnub ib muaj ib lub qhov twb tsis loj heev na, haum caj npab xwb ces Raycon ho nkag tau thiab no na yom. Cov no los koj cuab npaum cas tsis los li na, yav tag los. Kuv qhov no kuv qhov design uas cuab na, peb nyob tim ub es peb cuab nta npuj tab sis nyob teb chaws no ces cuab design rau qhov no vim rau qhov tus Raycon nws los nce qhov no na, nce tsob ntoo no. Kuv lub camera nyob ntawm no kuv thaij pom na. Kuv lub camera nyob no kuv thaij pom nws yeej nce tsob ntoo no tag li xwb. Yav tag los kuv muab rab phom cuab no na, muab rab phom cuab no tab sis rab phom ces tsis tsiv ntsia thiab yom, tsis tsiv ntsia ces kuv thiaj design qhov no na. Design qhov no cuab tau tshaj ib vij no tsis los li. Pom rab riam no, rab riam no yog rab cuab na. Nej saib kuv qhov design li no xwb na, rub qhov no pem na, rub qhov no pem ces qhov tus caws nyob qhov no, tus caws nyob qhov no kuv ib sab tes xwb ces kuv ua tsis laib tab sis mas kuv qhia rau nej hais tias ua npaum no tiam sis mas hnub twg koj tsis ua nws los, hnub twg koj ua rau ces nws tsis los lawm. Kuv daim nqaij kuv muab dai rau no, daim nqaij no yog muaj qab me nyob ntawm no tiam sis mas nws xam maj nce npaum no nws tsis noj daim nqaij no. Nyob nyob daim nqaij no qhuav tag ze ib hlis no, daim nqaij no ua nqaij qhuav tag na, tsis noj li ho. Hnov ib tug dab laug tham rau kuv hais tias nws cuab mag tau ib tug Raycon ces thaum uas nws pais nws yuav muab tus Raycon ntawd tua no tab sis mas thaum nws pais ze ntawd Raycon teb tig hlo qhov muag tuaj rau nws cas zoo nkaus li ib co khawv koob los ib co dab tsi cia li raug kiag nws rau nws ceeb ib plhaw kiag. Ces tsis yog nws xwb ho, ua rau nws cov me nyuam thiab, nws cov me nyuam mas ntshai tsis ntshai li ces ua siab muab lub ntawd qheb rau Raycon khiav lawm no na yom. Cas kuv los cuab npaum cas los Raycon no tsis mag li ntag. Hmo twg koj tsis cuab, muaj ib hmo kuv tsis los muab kuv cov system no tso rau lawm, ntuj los nag ces kuv thiab kuv ho mus no lwm qhov ces kuv mam los txog lig ces tsis cuab rau. Ua cas hmo ntawd kuv lub koob thaij ntawd ho thaij laib los na yom, los thiab thaum nws tawm mus nws tseem kwv ib tug qaib thiab xyov. Kuv tsis paub xyov kuv cov qaib no coob coob thiab tus twg yog tus ploj lawm tsis paub. Tab sis mas hmo yus los cuab mas tsis pom los li no na. Koj tuaj txog mas nws nyob nws, nws tsis txhais li, tsis muaj dab tsi txhais cuag nkaus li uas nim no tsis muaj dab tsi los ze ntawm tej no li. Hmoob koj tsis cuab nws ho nyiag los no na, tsis paub na. Ntev ntev lawm thiab lam thaij li no, lam thaij no rau peb sawv daws tau saib tias sov sov li, sov sov li nyob ntawm no, nyob kiag hauv hav zoov xwb mas qaib tseem txog siav npaum li tej no. Kuv tus me nyuam qaib uas hnub ib nrog tus no ua ib khub kuv thaij caum caum poj na, nej cov uas follow kuv na yom. Kuv tus me nyuam qaib ntawd ces caj dab tu na, raccoon los muab caj dab txiav tu. Tus no yog ib tug uas nim no yog tus khub rau tus ntawd tab sis tus no mas nws lub body lub yeeb yam nws tsis muaj muscle thiab nws ntxim yuav tsis tshua khov npaum li tus hnub ib ntawd na. Ces tus koj nyiam no ces yog tus uas pawg ntag. Tshuav tus tsis nyiam ces nyob no, ze 6 hli os, tus no na 5 hlis tawm tab tom yuav txog 6 hli. Lam cia nyob no tej zaum tus no kuv yuav tsis kaw, cia lwm hnub yog ntaus zoo no ces mam kaw rau qhov tus no lub body kuv tsis nyiam na. Los tus tau qaib los qaib zoo ces lam cia nws nyob nws xwb. Lwm hnub saib ntaus li cas, tsim nyog kaw mam kaw na, cov qaib coob coob thiab. Ok, thaij li no na, kuv cov qaib yog tib co qaib dub li no ntau xwb cov yog. Mam ntsib nej rau lwm zaus.